Herru, þetta er Sjafnar Hagkaups starfsmaður. Hann er mjög virðilegur og gerir sitt besta til þess að þjóna viðskiptavinunum. Hvað segir þú, Sjafnar? Þannig að þetta er hinn ljómandi og hressastetti hér í störfum hér við Hagkaup skeifinni. Mitt hreinarlega starf er það að hugsa skóm. Ég reyndar á raungum staði núna af því að ég þetta bara að virða fyrir mig hvort það allt verði í lagi hér í gosteldinni. Og það er auðvitað það sem gengur fyrir, það þarf að virða sín skyldustörf og passa upp alla hluti og það gangi vel smurt. Einmitt. Eru takk fyrir þetta, Sjafnar. Elsta mál. Tvær fréttin. Nema einu sinni. Já, nema einu sinni. Þegar þú áttir að verða vekkur. Þetta er Erla. Fínasta bebis í heimi. Þetta er Erla. Fínasta bebis í heimi. Brostu! Fínasti krakki í heimi sem er ótrúlega, ótrúlega stór. Og fín. Hægi. Þú ert krakki, eins og ég. Ég er krakki. Fyrir gefðu, ég er krakki. Ég er krakki. Ok. Skepið sem minn. Fyrir gefðu. Nefna. Kistu myndi vel. Ok, horfum við. Leifindi! Ég er mótmæli. Engin myndi. Ég mótmæli, annars valdi ég í mér andanum. Ok. Hvað var hættur hún að anda? Hún deyr! Wow! Þú ert að mópa! Já. Er ég að taka upp? Ekki? Jú. Ok. Er ég að taka upp? Já. Nei. Nei, er ég að taka upp? Nei. Mér langar það. Þú ert að því. Er ég að taka upp? Sjö. Já, það er það er. Aðteglisvert. Er þetta fyndi? Rippi. Hey.
Já. Hei. Já, ok, koma, það rosalega hátt líka sko. Já. Hey. Góðan daginn, gleðilega hátíð. Til hamingju með daginn. Hér eru allir rosa jöfnir. Og við heitum Pétur og Einar, þetta er Einar langafi minn. Hæ. Við ætlum að spila hérna þrjú lög sem að ég bjó til þegar ég var í menntaskóla. Já, og þau eru öll fyrir löggjafald okkar. Já. Gjörðu svo. Bara sjá hvað gerist. Heyrðist eitthvað í þér, Einar minn? Já. Og við vonum bara að við verðum ekki handteknir, en það verður bara stuð að það gerist líka. Já. Það verður bara stuð. Anyway, það er ókeypis hoppukastali og endilega fara með pulsurnar í hoppukastalan. Nei. Við erum að spila þetta lag sem að heitir Sálsjúkdóm og Shake. With you. Sure. Or a little movie even. I take snapshots. Ah, that's okay. Just hold it. Okay. So confused now. Arnason ska ta en bild, eller fokus. 27 stycken har åkt hela vägen från Norge. It's in perfect focus. Är du från Norge också? Ja! Det är från Norge också. Vad klart. Thank you very much. You are awesome. Thank you so much. Är det grejt? Okay, that is just awesome. Hvað er það langt? Það er lag? Já, hann hlýðir. Hvernig er einhvern annars að verðum að ríða það? Það er ekki hvað champion. Egil! Fokka þér í fjekkan! Hvað varst að spila hann í leiknum? Hvað möttu þig? Beggi og Toppi. Þegar ég spilaði það var ég að enum.
Náðu mér sko. Ég var hann helviti góður í ekki. Hann náðu mér algjörlega. Ég var hann helviti góður í að vera það. Fokkin pyrrænt. Sjöðu hann í kjóður. Hann er nú Hann ber að í magan Nú ertu ég erum að drækka læðan. Svona sjónur ekki alltaf stöðum að veginn. Ok. Ganski ekki í garði. Lokumann. Ó já. Lokumann í náttúrn hafitatinnu. Ég var að tala um manneski sem var að freypa Maríus. Ég var að tala um manneski sem var að freypa Maríus. Aftur hann af þessu vandari. Ég veit það ekki. Og hvernig það hindi mín að ljóma Marí? Ég þekki hann ekki. Ég bara byrjaði að landa um að tala um þessu manneski. Það eru bankur hann að fara í gang. Það hefði þetta verið auðljóst facerip. Þetta var banninn að segja um að facerip. Sýnum við bara, sýnum við stoppa líka þar ég maður rétt. Hafnir aftan í skambunnsna eru undir og er í mælaborðinu. Þegi! Ok, þið byrjað. Tom er að keyra. Sérst, þegar ég kom í bílbróð þá þarf ég að sækja þig. Við erum annan haglara. Já, annan skott. Getur það fyndið? Við erum að fara að banka self og sær. Það er að sækja toppall. Nei, bara að veist. Hýppar eru þarna. Hýppar eru þarna. Bara ykkur á þeim. Það lætur mig vita. Tobbi. Við meðlum að stoppa þar fyrst áður. Ég er þetta alveg viss. Miðstöð. Ég held samt að Egil kynna að keyra. Helviti galt ég er henni að við það. Egil. Ég held að þú kynnar að keyra. Já, með einhver. Oh. Ekki veist hvert annað er. Æfingarastur. Þetta er þessi Þorbergur. Getur mig að vera Bergþór. Þannig að Egil. Þetta Tara. Kolli. Bokkaður. Ég er ekki Tara. Sævar. Bokkaður. Ágúst Lárusen. Já. Ok, þannig Ágúst Lárusen. Þannig Lárus. Nei, Jósefína. Nei, Lárus. Jósefína. Jósefína, við höfum saman útið rétt á hann. Nei. Af hverju allar að kalla mig Jósefínu eða Lárus? Nei, hann er Jósefína. Hann er Jósefína, við höfum saman útið rétt á hann. Nei, hann er Jósefína. Af hverju allar að kalla mig Jósefína? Heitir Jósefína, þú ert svo að kalla mig Jósefína mín. Það er allir lagi. Hey. Eins og sagði rétt á hann. Ég með þessa hýrlæginu myndu Ég sjá einhvern kvenlega mynd að vera Facebook. Hvað myndað? Þá varstu með mynd sem Otni tók. Yfir út. Þegar þarf mamma að taka myndað er að hoppa? Hæ! Þetta er sem sagt kíkir eða? Já, eða bara gleraugu. Eða gleraugu. Eða það getur sagt sko gler hérna. Já. Eða sólgleraugu. Já. Og það er bara að koma í sólgleraugu. En þú þarf alltaf að ná í lím. Já. Eða bara lítið lím eða. Já. Aha. Eða þetta fyrir að... Og því stelpur, í hver eru þið? Við erum bara í leik. Þið eru leik. Það er hver að kakka hann? Hafi! Ertu mín? Þú ert svo lekkert með þessi gleraugu. Já. Er þið skrítið? Jú. Hafi! Nei, ægir! Býta, á hverju þú rífa? Ok, þú ert sálfgleraugu.
Já. Ah, þetta er mín skýtur. Þetta er... Vá, ég held að sé auðvitað. Já. Þetta er bara fínastu gleru. Já, er það ekki? Og það getur maður líka gert það. Sko, ég í svona leik. Þú ert í svona leik. Og þarna fuglinn að kjarta. Hvað segir þið gott? Þetta er nefndur um mig, eða ekki? Hann ljóf í burtu. Og svo ljóf líka rækki burtu, halló. Hvað er í matinn, hvað er? Spagett. Hvað, dækki? Ég kalla hann það. Hætt. Nei, ég koma kappi. Ég kalla hann það Berglund. Super. Þetta er magic spil. Við með þeim í fyrra dag. Ég sko, er 6 og allir í nefn. Ég með 2 dag, við getum þig í leik. Getur það græðið ég að leikir fyrr. Ah, fuck, getur ég. 6 og 5. Við erum ekki meira sko 6 sem kemur. Þetta er 20 mínútur. Þetta er ekki 6. Já, þetta er 24 og 26. Kemur ekki hérna? Nei. 6 sem kemur það. Hristu mín, he's excited about it. Puppy. Jó! Gísli? Þú stendur svo það, ok, eins og enn. Jó! I'm sexually at! Það er bráð bara svo mikið. Ok, eins og enn. Þú veist það þessu. Jó! I'm sexually attracted to Pikachu! Þú segir brónis er gay. Mhm, mhm, það er svona gay. Ah, já. Það er sikkert ekki hægt núna, er þetta okkar þess. Brónis er gay! And you can't just have that 1 + 1 equals 2, you have to explain why. Mm-hmm. Yeah. In math. This is just like the... just like gravity, for example. Everybody knows what gravity is and everybody knows how it works, but nobody really knows why it works. Yeah. Have you read Stephen Hawking? Stephen Hawking? Yeah. There's an Icelandic experiment that says the evil and the bad, or you know, the evil must stay someplace. And if there is no peace, then is peace not just a small way to improve? True. So is the zero life or what? Yeah. Nýrstýrt. Mér er þetta að sé. Vildu ykkur vín að dóttir mín? Já, hann er fannig. Okay.
Krishna thinks that sounds like very cool. It's really cool. I'm actually just taking a recording of you. Oh, okay. It's not a real photo. Don't make a contract. Make a contract with me. Become a magical girl. Don't become a magical girl. Right here. Just sign. Any wish. Any wish. Any wish. Oh. Why are you doing that? He hasn't even wished for anything. I said any witch. Hi. He said hey. Hi. Hey, can you see my face? Can you see my face? Yeah. He hasn't. Why are you doing that? Until you have wished. Wait. I'm not good at signing things, but alright, what's your wish? I want a bigger dick. Okay. Have a dick pump, darling. I know a nice trick to make it bigger. Find the nearest guy, you use a little bit of lube, maybe some drugs if you need it. And then you fuck in the bathroom stall. Nice, you like Adventure Time? Yeah. Oh. What about the grilling? Kolbeinn, tíma ekki einn í sekundu út af tónleikum. Við þið, hvað þetta að blika? Kvöldmáturinn á menningarnótt. Fólkið á menningarnótt. Á Resson. Lífið á menningarnótt. Á Resson. Hormoninn! Já! Hvað er mætti fæst ég sáði þér? Ég ætla við að vera 12 á næsta. Gekk einhver kennari sko framhjá? Drulluhala helvíti! Drulluhala helvíti! Drulluhala helvíti! Drulluhala helvíti! Drulluhala helvíti! Drulluhala helvíti! Ok, þetta er viðbjóðslega astnalegt. Brosandi! Ég er sem ógislega sær! Sáu þetta ég er sær! Má ekki taka myndir af henni? Á, ok. Send. Ef að stelpa er kallmannleg, þá stelpan sætur. Já, ekki næst. Hildi Lillendan mann. Fóli, nú skaldi bara skrifa. Saurlifnaðar skratta limir. Saurlifnaðar skratta limir. Saurlifnaðar skratta limir.
Saurlifnaðar skratta limir. Saurlifnaðar skratta limir. Saurlifnaðar skratta limir. Saurlifnaðar skratta limir. Nei, nú er það að taka upp myndband. Já, þú bara zoomar inn og út. Já, ég er að taka upp núna. Þú hefur labbað hérna með fram borðinu. Geta aðeins, geta aðeins. Svona. Nei, ok, bara píleg lýsing. Ok, príðarægt.